Tripura hastini takok tai bukuk songrok tai Facebook night tongnai joto friends song. Tini kaisa topic kothoma bolte important kaisa topic amno tei kisa ang post khaina ni phaika Norok night tongdi mo hai kok nok skip khayawoi polan simi paithak jora night tongdi nai angkai Norok bulfan hunmano saya pan huni Norok mazar beri mano ang pulano jotong thaino ang nakar sano saya tongkhai suya tongkhai ba kok hingkai mutei sini Tipra hasteo tabungni simi 1980 sonni sekang rogobo omo hai report tongo omo hai kok ongkorjak tongo obo kubi bastop kok tamongkai sini Tipra jigrok jara kaijagai borjagai bwsa khlaithani oneke bwsa bango hnoi ba operation khaina tongo ba bwsa chathai kolur mangala hnoi baksa wansugoi ba saimia bo haikai oneke operation khayo phiaba tekaisa aptei 1980 sonni sekangrogo bo kisa age chini sekangni borok rok oneke mala bo karja kapu leitok tei mala bo karja kapu hingkai borok abo hospital thangai mala kari phaikai rang 50 taka rok ri hojak phu phiaba ajora rang 50 taka belaino dam tongo agini jugoba hingkai takuk tai bukuk mo sakai muni kothok kok hingkai omo tini tangai sana nangkha obo belaino important chini bwskango phai tongo tini jeng wansuk nahar naikangkai chini Tipra hasteo chini Tipra dofa je 19 je chingno dofa songduk tongmani jeng tini belaino population o jeng less thangka komung thangka a komni jare tamkha ching tini government ni bibino facility bibino je develop ni samurok chakri rok jeng bebakno jeng tabuk kom rwjagai tongo bono khai no tabuk democracy system a system ni onujai tabuk chini Tripura dofa rogo chini Tipra hasini borok belaino powerless mantai soktai jekunu mane dabi rogo jeng tabuk khaijagai tongo kom rwjagai tongo jehetu chini kom population phiaba Tipra ni je chini dofa rok Norok wansung naidi omo jeng bobo haike jeng tini muti population komung thangka omo ekta system tongmani obo jengno kom khainani chini jati no kom khainani ekta systematic tongmani omo ekta planning ni hinmano naidi 1980 sonni age rogo chini Tipra dofani bwsuk population tong a joraro to onek belaino kom phiaba tamni bagui a jorao chela borok rok ba leitok tei mala karjangna nangkha bwrui rok hokai ba operation khaijaka poribar porikalpana hnoi obo je ekta tui family obo sabni bagui lab sabni bagui loss jeng abo tini wansuk thai haikai oro tabuk sana thangkai chini Tipra o jeng belaino bial jeng administrative ni bial ain digi thangkai bo bial chathai digi thangkai bo bial samung mana bo bial opti haikai truk jeng bebak yasi yagri jeng norjagai nai tongkha kai char Sukhamani no ang belakhe chajakha tini jora bama bai na kong nang chajakha chaya ya
tini nogo faika ani batiji kwlaiu bini kaki no sapayo kaki kwlaiu himdi operation khainani hinai sapaikha ang sakha khobordar ang chari maya phangto alisa karya sarotoi ang amti khaya muthagya ba bodok khaya hini ang chengra bai kubi saka puila sekango saka chinongni mabo saka ani hamjuk sano bini hamjuk sano khaya borok bangtho jisbang bangtho o kok sau oboni gunoi ang ma baboni kokno narogoi ang bo hi khaya hini saka tini haino hai phai jau kha bo nombo kaki himdi ani pi asa khayo ebret khana 12টা 20 kai sengaro khoya thangsogya nango hinai sapaikha ang apro habani card phaimani jorao tamno 12টা 20 hinai ang saka gaya ani batiji sau motoi he asambhav angse tebse nai tongkhu norokai bulase masa baise boddo obok saya noro jototok সম্ভব খরক বরই বা খরক তাম সে abono nong bokhawa o joge tei chari mapha nong to chari mai phang to koto ate hajar borok amti khai tongo noro amsa chitesa senior junior hini krai diba noro bo tabuk te kisa senior motamoti chara ngai kono bial krai nangani kono bial krai adike tongai borok rokre ano ati kok sai tong phayo nongsa wang te kisa tola se tong mani anate kok ta sapai di nyang sai roka angkai nango takok nimo namo kong angkai nango saknar siri nimo kong no bo ang belai na hamjaka nino kok je nung je active kok samani among belai hamjaka abo soino jini tipra sa tangai jeng basa operation khainani nini rajyo nini ha nini desh nung tamno obab ni bagai nung tamu obab jak ang posno khainamu sungu jini tipra hasini dofarong na ang posno khainamu sungu norok tamni obab norok ni nijini hawo tongo norok phiyok jak norok basa tangai kom khainamu sung tangai basa operation khainamu sung ang abo question khainamu sungu Bhatarni Bangladesh ni ek bosor kaisa no 15 lakh borok hapeka jin Tripura aboke buri bai da asai salsa bawi da 15 lakh borok asai jini Tripura hapai tabuk borok songka bang thangka jengkhai tabuk borok kiri da jini borok operation khai basa kom khai nai jeng bahika jidinai norok comment khai di ani o Facebook comment khai di jodi saya suya tongkhai ang nakal jawo jini Tripura hawo tongai jeng tangai jini salaro leitok tei agi operation mala kharjaka mala karai age 50 টাকা khai di horo obo ekta planning a jorao planning khaika mo jeng a formlawo jeng klaikha kin borok thungjaka ani khajani takotai buku sungrok tabungni jorao thinango nahari naidi takoktai bukuk song joto Facebook ni nai tongnai ani friend song no ang no question teb khainam songo tabungni thinango norok nahari naidi tini sabuni power ba sabni bo nation dominate choli puila joton sigo British rok borongkha belai develop technology science invention khai borok tini world of first tai kaisa develop sabo je population kamang thinango tabu sabuni jati population kamang kai sabo Islami Thrupsa
tamkai bongni population black kabang wal to tabuk san thakai saimia ang samani abo covid ereng na toba ani mote kai islamic dorm rok dini population jotun si kabang thinango wal to tai o duita power ek develop ek science invention ek kai population dini thinango raj khayo norok wansung nai di sini Tripura o hastini borok emnisi जों population kom tai aboni bising develop kom tai aboni bisingo जों tabuk tamkhai sini phainai bosarno जों operation khai nosto khayo hai khayo sini population tem komung thangtung obo jotno planning oje poribar porikolpona hne kaisa wansa bai ta wansa kok bai poribar porikolpona suki tongna hangkai bosa kom khai dipu abo sini bagaya abo Tripura sono bothana bagai porikolpona khaimase poribar porikolpona abo Tripura sono bothana bagai porikolpona se tini sini 15 lakh something sini Tripura dofani population tini Bangladesh ni hubu ke phayai refugee phayai oro 20-25 lakh thanga democracy o sabu power ngai abo norong buji man tabuk abo ni phol nok tab result ma saitung tabu norong wansuk de जोङो Tripura dofao tongna hangkai tamu जों khlaitai जों aborno belai ke wansuk choi nangnai boi bai ta anjugjak de boi bai buni solana ta klai de ani mote khai sini Tripura dofa hastini borok population bangna nango takuktai buhuso ang tini mokok tangi tisana nangkha tangi ang besata khibidi hini sana nangkha omo tini si bskango ekta challenge ngai phai sakpaikha tamni hingkai sinoro Tripura o Bangladesh refugee jodi phaya hingkai sini je borok tongmani जों awbani sacrifice khaimangkamo tini oro refugee phayai biani babe phayai जोंनो challenge khai tongpaikha जों tabuk ob refugee rongno जों chini Tripura ni rwkhlai rohmaya benklai maya bothar maya tani maya democratic hingoi tini borok dabi khai tongkha hingkai democratic ni formula hingkai जों tini chini population kom aboni bising जोंनो taibo sol bol kosol khai जोंनो derana bagai borok tini khai tongphaio जों a jaga klai tongo जों derai tongo aboni bagai tini जों challenge khai nango aboni bagai जों bikolpo जों chini borokno kabangma khainai yakhai जों borokno chini Tripura ni rohna byabostha ma khainai जों andolon ma khainai ani je kok sabmani ani bishoy mo sabu takoktai bukok song ani o post khaimani norok jotono noni takuk bukok songno okokno pirdi jotono hambai।